Ko Tūhoe te iwi i tino angitū i te pō whakawhiwhi tohu reo Māori mō tēnei tau. Ko ō rātou mātāpūputu i kapo ake i tētahi tohu nui, ko ā rātou mātātahi i kapo ake i te tohu rangatahi. Tuia ki tēnā, te āhua nei e whai hua ana te rautaki reo a Ngāti Kahungunu, e rua ngā tohu i whakawhiwhia ki a rātou. Anei rā a Anzac Pikia. Ko te whāngai i te reo ki ngā uri whakaheke he mea tino nui ki tēnei tautōwhito reo Māori. Ko te reo ko au, ko au ko te reo. Haere mai rā, haere mai rā, ki aku mārie. He nui hoki āna mihi ki tōna iwi. He hōnore nui kaua mōku noa iho. Nō Tūhoe, i kite koe i a rātou i reira me tō rātou harikoa. I te kore rātou, kare ahau. Ko tōna oranga katoa kua whakapaua ki te whakatō i te reo ki roto i te hunga kaiwhakaako. Kāre mutu tēnei mahi te kaiwhakaako. E kore mutu te ako i te reo. Kai te ako tonu au. Ahakoa ka whakaaro te tangata mōhio ia i te reo, kāo, he ako, he ako, he ako. Ko Michael rāua ko Te Rangimōnoa Rangihau, he punua matua, he irāmutu. I eke panuku rāua i roto i ngā manu kōrero. Riro atu ana i a rāua te wāhanga Te Rāwhiti Ihaka me Pei Te Hurinui. I whakawhiwhia ki a rāua te tohu taiohi. A koinei te rahi o nā hua ka puta i te whai i tō reo Māori, arā, i te mahi wēnei mahi a nā manu kōrero, nō reira, tōku waimarie hoki. Kātahi anō te pāpā o Michael Rangihau ka ngaro i te tirohanga kanohi, heoi anō he nui tonu ōna whakaaro ki a ia. Oh, koia te tangata i pirangi rawa ki te, um, ki te i ahau e tū ana ki runga i te atamira. Ae, so, ka tino harikoa ia. Kua whātau a Jeremy Tātere McLeod i tōna tūranga Pou Arataki Reo o Ngāti Kahungunu, ā, kei te tino eke tana mahi. I riro i te iwi nei ngā tohu e rua, tohu hapori, tohu huia te reo. Engari e tino mihi nei au ki aku, ki aku kaitautoko, mā rātou wēnei tohu e rua nei. Ma taku rahi. Ā, i whāriki tono anō a Ngāti Kahungunu kia manaaki te pō tohu reo ā tērā tau. Heoi anō, hei tā Te Taura Whiri i te Reo Māori, kāre anō tēnei take kia tatū noa. Anzac Pikia, Te Karere.